Penggantian selang bahan bakar pada mesin diesel Kubota. Pertama-tama, putar keran bahan bakar di posisi off. Geser klem selang bahan bakar dari posisi ujung ke posisi tengah menggunakan tang. Kemudian keluarkan seluruh solar dari tangki bahan bakar. Cabut selang menggunakan tang. Kemudian ganti dengan yang baru. Lakukan hal yang sama pada selang bahan bakar lainnya. Lepaskan set apron dengan kunci T10. Lepaskan selang bahan bakar 2 dengan membuka screw follow menggunakan kunci 17. Lepaskan join pipe dari selang bahan bakar yang lama. Pasang screw follow dan gasket screw follow pada join pipe. Kemudian pasangkan pada pompa bahan bakar. Kencangkan dengan kunci pas 17. Pasang kembali klem selang bahan bakar 2. Pasang juga side apron. Isi kembali bahan bakar ke dalam tangki bahan bakar dan tutup tangki bahan bakar. Buka kembali keran bahan bakar.